Y continuando cu mucho mas informe, gobierno y socionan den e proyecto a firma pa pidi oferta pa ekipo pa un proyecto innovativo cu ta haci nos unico y cu ta enfatisa nos posicion riba e mapa den Caribe. Pa algun aña caba ta trahando riba e proyecto pa un pre-clearance pa Europa. E proyecto ta avansa cu pasonan gradual pa un proceso caminda ta facilita e tramitenan di duana y inmigracion pa e pasaheronan biahando pa Europa. Awor, ta tuma un otro paso importante pa stablesé progreso di e proyekto aki, ku a haña e nòmber di Happy Flow. Aruba ta tumando pasonan importante pa automatisá e prosesonan na aeropuerto. Awor, den kuadro di e vishon pa yega na un pre-clearance pa Europa, Prome Minister a firma un asina yamá Request for Proposal. Ta buskando oferta pa un fase di e proyekto den kuadro di su progreso sekuensial. Idea ta tambe pa hasi esaki di un forma hopi automatisá ku ekiponan di mas moderno ku tin den mundu riba tereno di entrada i salida pa chekeo di pasport i ku tur e kontrolnan di seguridat nesesario. I awe nos a yega Un paso hopi importante caminda cu e ofertanan ta bay wordo puntra di tur e companianan cu ta conoci cu tin e tipo di aparatura aki pa nan extende na e comision cu ta trahando e proyecto aki haci nan oferta. E ora lo disidí riba kompra di e unidatnan moderno nesesario pa e promé fase di e pre-clearance pa Europa. E fondonan pa e pa lokual ta e ekipo aki ta bini for di FDA parsialmente den nòmber di gobièrnu di Aruba i tambe di parti di Triple A ku tambe ta hasi su invershon den e proyekto aki. No solamente pa kontribuí na e proyekto aki di pre-clearance pa Europa, pero nos ta wak esaki komo aeropuerto un stap grandi pa futuro pa yuda outomatisá e prosesonan. Manera boso sa, mundu ta kanando hopi dilanti awendia ku teknologia. Nos ta wak ku e pasaheronan ta kresiendo hopi lihe na aeropuerto, e sifranan ta kresiendo hopi lihe. Esei ta trese kuné tambe ku bo ta bai haña hopi bottleneck den e prosesamentu di pasaheronan ora pasando dor di tur e diferente espasionan. I esaki nos ta nos tin pensá ku lo bira un modèl pa no solamente Aruba, Karibe, pero e resto di mundu, ku si nos por hasié funshoná Ku KLM inisialmente komo e pilot carrier, nos lo por roll out pa tur e resto di aeroliñanan, si e por funshoná ku un, e por funshoná ku tur e otro aeroliñanan tambe. Esei ta definí e interes di Aruba Airport Authority den e proyekto ku a kuminsá ku e fase inisial di Happy Flow. Proyekto ku a kuminsá for di aña 2013 kaba. For di tempu ku a ser traha riba un roadmap pa e EU pre-clearance, anto i konsekuentemente den e roadmap ei a wòrdu disidí dor di e steering committee ku ta bai over den tres fase. I e promé fase naturalmente ta e happy flow i awor aki nos ta señaló ku nos por saka e request for proposalnan i ku mi empresa ta firmando aktualmente. Nos ta spera di por haya e E contestanan riba e cartanan aki mas pronto posibel pa nos sigui y pa nos por logra haya e proyecto aki funciona mas pronto cu ta posibel. No ta caba di enfatisa e importancia di e proyecto p'e socionan involucra den esaki. Ongelooflijk belangrijk voor Aruba en voor de partners van Aruba in deze. Dat is Nederland, Schiphol, KLM, Triple A, zoals al eerder gezegd. Dit Happy Flow project is tot stand gekomen door de goede samenwerking die deze partners hebben. Een unieke samenwerking moet ik zeggen. En het, het dient meerdere doelen. Het is de eerste stap voor om te komen tot die EU Schengen pre-clearance die Aruba al lang voor ogen heeft. Ten tweede is het een innovatie op de airport. Zoals net door de heer Benschop aangegeven, geeft dit de mogelijkheid om daardoor te groeien. Zonder al te grote infrastructurele aanpassingen en met, binnen de mogelijkheden die we hebben. No por lubidá ku e éksito di e proyekto úniko aki ta sirbi komo PR mundial pa Aruba. Daarnaast is het uitgelezen kans voor Aruba om zichzelf op de wereldkaart te zetten, omdat we hiermee iets unieks doen wat nog nooit eerder gezien is. En dit gaat, als we dit mooi uitrollen voor Aruba, een goede PR geven als innovatief eiland waar dergelijke projecten goed kunnen worden opgepakt en uitgerold. Dus het, is, het dient meerdere doelen voor ons. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Realisacion di e proyecto di pre-clearance lo converti Aruba den un berdadero gateway entre Aruba, Caribe y Europa.